Lah 2 ari manjamua kacang tu nyo, masiak-masiak lah dah. Paneh sagalo kalua. Tak nasi dah. Pagi-pagi tibo antak nasi, ya. Amak nak batanak, amak tu. Tak nasi. Amak nak batanak, amak. Hah? Amak nak batanak, buat nasi yang. Mak taman. Mak pai merang ya. Baa merang amak tu. Amak pai merang ya. Eh, payah ngecek paja. Lah, jaleh anak ni banyak yang kamari mintak nasi. Awak pagi lah batanak lah dah. Yos. Yos. Duduak, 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 nyo makan, duduak lu. Duduak lu. Yos. Yos. Lai ado nasi dingin tang lai? Eh, batanak lai dah. Eh, dak ado nasi yang abih nasi malam tang. Baliak surau anak ah, tu lah makan. Ko anak ah, nak makan lah sudah sadoang ah. Den tu nasi nan ado lah dah. Baa ko ndak tanak, Mak? Hah? Baa ko ndak mamasak, Mak? Mak. Yo ah. Mak taman. Mak pai merang ya. Oh, abak mah? Mak pai merang ya. Abak. Abak. Yo. Abak, abak. Abak pai karajo. Den jua ado anak santa lai lah, den jua kacang lu, bali bareh ko ah. Masih ya? Ndak ado nasi, nasi dingin abih makan anak baliak surau dang. Pilik dah tu ah. Tasarah dang lah, pilik-pilik baa lah. Zaman amak, sabatang ndak ado bagai mak nampak. Iyo tu Roza kamari ya. Daman amak sini berang-berang sajo, aku lah amak kalau agak ah. Kadang lai ado nampak tang sinan lai. Ado damam lah nampak lah. Lai ndak sapo lah kalau agak ah. Kalau sanjo lah pulang mapua tang. Kalau ka sumua lah sanjo tang. Lah barasiah lah kacang tu lah tu jua bali ka bareh lah. Ari sagal lah paneh ah. Iyolah. Oi. Lapa, nak? Iyo. Ko manangih nak makan, yo pun nangih nak nyo adiak juo kah? Alah, batanak pulo deh, baru makan deh. Pelah den, den barasiah ko lu ah. Pailah main lu belah, beko makan tu gua, pai main lu belah. Den pai jua kacang ko celu ah. Nah, jua bali ka bareh ko deh. Yo bedonyo hari paujan, anak banyak. Yo badaso abak Roza lah kah. Tabeduak dinyo. Laki lunyo nampak deh. Eh, leno bana, lalok dah ka rumah liak kah. Saya pirang dapek lah. Video dah. Za, Za, Za. Manga piriang? Tak nasi kuda piriang dapek. Tu apo tak nasi, anak tanak mang tu? Mak naman. Naman? Ya. Oh iyo, Za. Ni nampak ni tadi mang tu mentah-mentah deh. Saya nak kambali adik nasi bang mang. Ndak tahu deh. Iyo kan, nah. Daman nyo, daman tu suak angin cek eh. Bagai bantuak ndak curang suak angin. Deh, suak ni bemerang terus. Muntai mak ang deh. Bemerang tadi suruh bali ubek apo, oh, cap janggadang ni suruh bali ni. Iyo, cap janggadang, jan ni bagai mak ang cap janggadang tu. Aku caliak mak lah deh. Salah, salah, salah. Sampai ma, nah. Ni kau bali kacang ke rumah. Pidi lah, ha. Mak, tu nasi, ha, udah pidi. Beko lah, beko lah makan. Itak lah. Beko lah, beko amak ka dapua, amak leno ah. Hah? Amak leno. Amak leno lo, beko makan ko. Ah. Amak leno lo, beko makan. Dek amak no. Dek man. Aman. Yo. Mak. Ha. Cek kawan den yo. Iyo kambali diak subang, Mak, yo. Diak basubang cek sia? Kawan den sabuik den tadi. Cek ang ka abak. Hah? Kecek ang ka abak. Abak? Yo. Abak tahu? Lai tanyo ka abak. Kok duk bilang abak den taniayo siko ngah ha. Bedo den die. Ang karajo nan ciliang, ang timbang gatah nan takik dalam sayak tu. Ndak makan nak den ang deh. Awas ang, nyo wangkek riang ko. Tasinganga ka jai piapuah nyo. Ha, masuak. Bak. Ya, Bak. Dek abak ang tanyo ko, ha? Ko abak saling. Mambuek jarek ciliang. Bak. Iyo, ka bali adiak subang, Bak, yo. Bali adiak subang? Iyo. Kecek agam. Kecek amak. Amak sudah nyo dari jabak, amak tahu je. Isi tanyo dek amak kadan. Amak jadi suka nyo ka bak. Amak sudah nyo ka bak, bak tahu je. Betul, cak Mang. Cak Mak. Iyo kan situ, cak Mang. Amang nyuruah nanyo ka den. Yo. Yo, yo. Kawan, cak kawan ado yo lah. Ang tunggu se lah. Tunggu tanggal mainnyo, Yang. Ndak ngarati ge ang deh. Amak. Tunggu tanggal mainnyo. Tunggu. Yo. Gadang, gadang amak. Ayo tu kok tunggu tanggal mainnyo deh, ang ciek. Pulang lalu. Hah? Pulang. Pulang. Tak, ah. Ang litak ko kanai lajang siko, cik ah. Ndak mangalason guys, ketek Allah. Iyo juo. Batambah adiak ang cak lain ndak bali adiak basubang ndak ngarati ang. Kena buah salek namo deh ang. Ndak ngarati ang deh. Buah salek. Takicih nan tarang namo. Wah, bia garaga ko antang ka amak garaga deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bu. Kuah. Lai banyak panen kacang, Kak Sutan? Lai, Bu, di rumah tu duo lah tu, ah. Aku di jamu ni lah, masih aku lah bisa di jua, aku lah masih, ah. Lah ado nan namuah dijua? Alah, lah ado bareh dalam nah. Ba ka bali kacang, ah, Bu? Iyo, kan, nan iyo ka sabunti, ah. Oh, sabunti? Lai ka cukuik deh, Bu. Banyak urang rumah mah. Lai, kok kurang ko tambah je lai. Tu lah, Bu, bunti, Bu. Lai, kok mah. Lah, ya, kau nak ambiak nan dalam tu, kau nak cukuik ni, kau ambiak nan dalam ya, ha? Lo, kok lo. Oi, nak anak kau ah. Ambiaklah punyo ibu tu lu ah. Ah, lapa paruik yo ah. Nak muah sayo cik-pacik ni, makan sayo yang kau. Tu ah, kuat. Iyo, eh, beko lah manangih, ko lah lapa lah paruik anak nang bawa bareh lagi dia dah. Lalu makan je tak. Alu lai ko manunggu ingko masiak je lo, kacang aja tibo bu dibali ya. Tu siapo dari siko lah bawa piriang nampak dai Roza. Iyo kan itulah. Jalan dai dinyo. Iyo nyo bali siko tak nasi di nah, kacang ko lah batanak apo, ndak nasi dingin malam tang, kalau ado kurang nak bali surau nyo labiah makan. Ndak ado nasi dingin tu lai. Amak daman je ya. Iyo itu nyo sabuk dai amak berang-berang sajo amak daman nyo. Tu. Ha. Rumah barasiah lah dah, Bu. Kan ado urang lain nak. Lai ado je lai. Itu rumah barasiah lah dah. Bapiliah bana beko mulai, Bu. Ha, nah itu deh, Bu. Dalam lah duo nah, tempat barasiah dalam tu lah. Kan indak takageh, Bu, dah. Indak, ah, indak dah. Yo dah, nanti dah, Bu, tempat barasiah dalam tu lah. Ya, deh, deh. Ko pado baliak-baliak lah ko. Alif. Eh. Eh. Eh, ya. Oh, dari patang lah daman lah, Bu. Oh, muntah-muntah dari patang. Tu angin kan, nak? Yo, awak lalu tadi nak, yo, muntah-muntah, nampak dalam lelek, tu urang lauik tadi. Ha. Yo, agak leno, agak pucek lah urang tu. Itulah, jak lai awak sabuk ka Sutan kan. Aman amak balai caliak tu. Iyo. Iyo, muntah-muntah dari patang kadang-kadang ni. Iyo, Cik Roza, iyo, amak nak tanak deh, Cik, amak aman, Cik, nah. Mintak nasi pagi ni, nasi. Iyo, deh, iyo, mah. Dek awak malam tibo, ya, awak ambiak dari sinan lah. Enak ke barang ni, Sutan, ya, deh. Iyo, ado, Bu, kok iyo nak. Kok iyo buah salek, nak, Bu. Nak ka malu Sutan ko doh. Itulah. Oh, gadang lah, oh, anak Sutan pado adik. Iyo, gadang cucu daripado anak lah, Bu. Amak, amak, mambali adiak basubang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bali adiak basubang. Apo lagu ang? Dah mamakak sajo tadi, adiak basubang caknyo. Awak. Ana adiak subang, adiak basubang, nak angas. Wah. Awak dah. Cik kau kandak-kandak di batang jo lah barari ko. Tu ah. Eh, pado lah iko tu, ari den takana ai di batang dah. Tu si so ciliang, eh. Tu pai di daha. Mamandang cuba dari. Diagiah dah. Diabau be batang dah, diagiah karambia dah. Aku dilangkang je. Taman. Hei. Aniang lah. Bak. Ajo bak lah jan lah, balagu-balagu jan lah. Karuk-karuk ni nak lidah labiah kusuk kapalo arenyo. Ah. Ah, juo lai. Nah. Kan. Makan ka makan. Talok dek den ka dapua deh. Mak. Ah. Makan. Baa caro dah. Hah. Makan ka makan juo kanang. Makan yang lain, Wak. Pak, awak bawa, Mak. Di batang. Ko diabuak. Makan ciliang, buah. Diabuak bawa beko tu diagiah karambia, agiah gulo pasia, lamak nah. Makan awak tu nah. Mak. Cak Mak, ah, iyo baliak duit sadang, yo. Taduah dah mangicek dah. Taduah dah mangicek dah. Kok ndak, Bak, kok nyo kicek lah, kadang ka Jangan kicek, Kang. Amak, Abak tahu je, Mak, deh. Hei. Eh, payah dah manjawab kicek nak dah, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha. Ah, mintak nasi lah. Dah. Iyo, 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 sakik mak, Pak. Nyo ka mak. Iyo, sakik mak. Iyo. Tadi yo, Roza pagi-pagi yo, guguah pintu den, mintak nasi. Yo ndak takao dah mak ka dapua. Dah nyo nak makan, nak pagang, nak makan, pagi ari lah makan. Tapi kabua dari urang-urang, iyo dah manelok mak yo. Yo abang dah nah, ha. Mikek-mikek buruang, eh. Atau pikek buah salek ninyo. Ih, ko pajayo, Pak. Nyo ndak cito sabananyo. Ha. Nyo bara ari nan lalu malam, ari ujan rinai mah. Ha. Oh, ujan ari Senayan tu? Ah, iyo. Ah, tu jok moto tu ado mak ndak sasuai carito, eh. Ah, tu bagaluk-galuk, tu den kalitik-kalitik sia mak nyo. Itu pangka bala sabananyo. Ndak cito lah kan dicarito-carito ka anak deh. Gaek itu carito ka anak lai. Itu ka badialah nyo. Saranyo lah mancubo, cumo jo anak rambai bampeh jo anaknyo banyak mah. Kok nan iko nak masih etong, tapi nyo laluak jawak se samalam tu mah. Itu lah ndak bagai deh, itu anak lah gadang. Iyo nyo lah mancubo lah mah. Iko ado lah kanai alu yang namo nah. Ha, ateh ah. Tu ateh ah. Talua. Talua. Oh, sudah. Tak boleh buat ujar awak. Ah, kanai alu. Hah? Tu lah sudah lah bini ni masak-masak maambiak raga-raga untuak kamari di nah. Hah? Ambiak garaga bini ang? Dia mak yu jitu takana lah duo ari garaga. Pandai bini ang, ya? Oi, piah den gua. Ha? Piah den. Abak lah gaek, ah, yo lah, Bak. Patang bak sampai saramai den. Bak kecek encam anggok, cari encam anggok, cari tambahan nak ciek. Kini banyak. Yo, den kecek, Kang. Nan gaek tu nan kareh nah. Yo, pila den kecek tadi tu, nah, ndak ado kayak unsur kesengajaan tu ndak ado den, deh, kilau. Yo, kilau. Pih, ndak cayo, pih. Kilau jo bini, kilau jo, guys. Aduh lah, Bak sangajo lah. Ya, Bak, dulu dia macam ramai dulu. Anak banyak, asuh macam kini banyak lah gaek, tangguang lah, lai. Iko lai. Sanang ati dapek adiak ko baduo siang. Yang pekak ko. Udah iyo sanang. Dia malu dah nak lah kadang-kadang. Yo kan ndak nak basembar. Cuman tasalek se. Kalian ndak nak bacopet kau. Ha. Kan dah samo suku awak samalam tu kau. Lai. Cak je nak kau rungun. Yo buah salek awak lah gaek, malu. Sudah yo ndak malu. Eh, sudah. Nan gaek tu nan lamak nah. Tibo karambia nan gaek nan lamak. Awak? Ndak, lah nyariang lah talingo. Ah, kecek lah kau. Balai diak basubang. Hah? Balai diak basubang. Adiak subang? Yo. Ang ka dapek adiak cek lai. Ang tu adiak. Adiak awak? Yo. Adiak, adiak polisi? Iyo. Dah adiak awak deh, adiak ang, anak deh, ni duo amak ang. Buah salek, buah salek kan tu deh, buah salek. Oh. Buah salek. Duduak, duduak, duduak. Duduak, duduak, duduak. Ya. Lai nasi dingin ang, lai. ado dunsanak-dunsanak kami, Presiden Salimado, suko ndak suko Salimado, suko je lah, eh. Iko carito tantang buah salek nan kami buek, iko bukan carito nan disingguang-singguang, indak. Iko adolah sabagai hiburan. Tapi sakiro-kironyo bagi dunsanak kami, agak taumua-umua saketek, nah, dapek anak ado buah salek. Nah, tarakhir namo nah, tu buah salek lagi namo. Jan sampai kito malu. Sabab satiok anak nan diagiah dek Tuhan ka awak tu amanah. Kadang-kadang itu nan mambuek mati dek awak. Ah, baliak kawan-kawan dek. Kau ado kana buah salek kan? Indak, eh. Siap lah buah salek kan? Ah, bagi kito kasadonyo, untuak Salimado. Salimado. Oke.